Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti masapul mo, Paula, nakong. Umay ko lang sa ludsunan no ipapaabang yu ka diti may sa apwesto iti abay ni Mirasol, Antisabet. Kaya't ko kung mga abangan, no okay lang kada kayo Ay mabalin latamot. Anya ti ilakom, aya. Nateng tilako ni Mirasol. Iso ati plano kumamot kat aglako ak iti prutas kan merienda. Ay wun mabalin latamot. Ngam anusam ti aguray iti makalawas, ta ipapintur ko pay. Ay nawaw, awan ti parikot no may papaniti day taabanag, anti. Malanakaw, agteksak tulatakan ka numalpas, tapno umay mo kitaan, agyaman aklaonay, anti. Tapno i-display klangan dagiti lakok. Makapabanugmat ngamin ti mangisursur no daduma. Talaga ang mabannog ka, no awan ti service mo. Wan nga rod, anti. Agpatuloy ak nga rod, anti. Urayot ti teksyo, Anya ginangag ko, Antisabet? Ipa-renovate yung kanumot, ti bakante apwisto iti abay ko. Ay wan, adamayat nga agabang. Pag-displayan na kanu itilako na. Ay nawaw. Asino day tante? Ni Paula, akalugaran tayaw. Anya? Kumpitinsyaan nakmanon day dya babae? Nay, apayakas ta ti reaksyon mo. Adda ka didakas no kayat na mo ti agabang. Ha? Ay ko, awan matkit di ante. Isu ka day tinakisarita kada kayo? Wan, naibaga na kaya na nga abangan. Iso ang nagwanaklatan na. Anya? Ay di ka matanagan. Ta saan akas itilakom, tilako na. Anya nga'y kanutila ko na ante? Prutas kan merienda kanumag. Ay nawaw. Sapay planok matiagla ko iti prutas. Okay lang, mat. Dagiti customers matan at makaamo nga agpilay no asino ti paggatangan da. No kasta ipaabang mau ken Paula ti bakante apwistaw sa bait bakay. Wunla kay, sayang mo dayjay. Jak mutlangan masango ti aglakaw. Nasayap nga ron ano kasta. Tapno adamat pangindisplyan na kadagiti prutas ken merienda alako na. Wun nga raw, kaasi amang isursursaur. Saan mat nga na mabalay nga glako iti balay da. Ta saan mat adalan ti tattao. Ay, wun gayam. Ayan tay may pintor ta rugyakon ti agpintor. At dapay nabati a pintor ije budiga lakay. Mabalinday jayon. Alaga raw. Rugyakon tapno makapag-display matan ni Paula iti lako na. Pag tinulungan tan, tapno nabibiit amalpas. Ay nawaw. Ano matang ginatgatang mga prutas kan merienda, Paula bakit? May sorsor mo nga ta amin na kita. Mai-display ti daduma, Juan lakay. Pag-display ang mag, Abangak ti pwesto ni Antisabet ide. tay abay tay paglaklakwan ni Mirasol iti natang. Juan lakay. Manungay ti abang ijay. Nalakalaang matkit de lakay. Ay nasayat mat nga rin ko sa bakit. Di kan mabanog amang sorsor. Mayat ijay apang i-display amit ilakaw, ta dalam ti tattao. Juan at dapay ni Mirasol kasarsaritak ijay nukwa. Ala, si kamot ti makaamo amang i-display kadagiti lakom, Paula nakaw. Agyaman naklang unay, Antisabet. Ay, wun gayam. Umanay ka di talamisaan na pag-display am kadagita lakaw. Siguro, anti. Nukurang, ibagamla ang kanya ka. Tairwar ni uncle mo ti extra alamisaan ije budiga.
Wanante, agyaman akmanan. Da kayo mutin ti makaamukin ni Mirasol dita. At dapay napatid nga ramidak. Ay, wan gayam anti. Agbayadak ka din iti abang? Ay, nawaw. Nasapa pa'y mag... Aglako ka pa'y atap no adda maurno nga pagbayad mo iti abang. Agyaman aklaunay, Auntie Sabet. Awan ay nyaman na nakaw. Mala, rugyamon ti mangi display ka dagiti lakaw. Ta isupay ti magatang dagiti lumablabas. Adumat gayam ti lumablabas at tao dito'y anya, Mirasol. Katuan mat ngamen. Di medyo dakkel mat ti sales mo no ka. Kung kumpormi mat ti salsalod sudam. Ha? Ay nawaw, no awan ti aramidam, aguli magkalatan. Di naktaktakan, takas makita mat. Busy ak, kadagiti lako. Pasensya ka na. Kaya't ko laang mat ti makiinistoryakan ka. Agtutulad kan tumat. Ah, anyat ko na? Agtutulad ka, kunak. Sipod pa ide, katkastakan. Ay nawaw, saan ka tultuladan, Mare? Agla ko aklaang, takayat ko mati tumulong kinilakay ko. Kastamot akanayon ti rason mo. Idi nag-online selling ak idi napalabas atawan, nag-online selling kamat. Itatanagabangak ka ni Auntie Sabet, simurot ka manan. Na, agpudno ka man kanyak, Mare. Umapal ka kade, tado tigim matang iti meriendala ko kitay. Pweh, hanya kumangay ti apalak dita. Hay, makapasoron mat da dya Paula. Ay nawo, asino Paula tidakdakamatam, Mirasol bakit? Ni Paula amang isursur-sur iti prutas kan merienda ide. Anya tinaramid na kan kaya? Agtutulad da dya babae. Agasam nga'y ta inabangan nakit di ti pwesto iti abay ko. Talaga ang mabusurak ken kuana. Ma, awan mo't dakas na no kayat na nga abangan. Anya tila ko na aya. Prutas kan merienda. Maasarak ta agawon na matan dagiti customer ko. Ay nawaw, kasano matanay bagam nga agawon na ti customer mo? Ket saan mat nga agpada tila ko yaw? Hay, agtalnakan si Kadarnaw. Di mo ngamin maawatan. Apay, anya ti aramidam si ka, Paula? Ha? Anyat kaya't masawan, Mirasol. Ay nawaw, agindidi ka pa'y lang ngamin dita. Napudot man ngaminan ti ulom kat bigbigatan. Malas day tay ti negosyo. Kasano asaan apumudot ti ulok no kastoy lang ti mapaspasama. No adda parikot mo kanyak, mabalin mat nga idiretsom nga ibaga. Tapno amok mat kentap no mapagsaritaan ta na sayaat. Sipod naglako ka iti merienda. In madumatan ti utot dito'y pwesto. Ni, awan mat makitak nga utot. Wala, ta inabog ko idan. Kan may sa agdaldalusak mat. Sigurado adagiti lakom ti makagapo no apay nga in madudamanan. Ay una yan aya. Di kakat makariknamat. Anya? Ada man madlaw ka, kada Paula kan Mirasol bakit? Anya day tamadlaw mo lakay. No na dumakit mangag ka ang agap-apad Iti anya agapaw. Jak ba namaw? Saan lang namin sa nalangag ko ti apad kahit? Amangan mo't no agis istoryada laeng. Ay nawaw, imposible mo't Kat no kastaon ay ti ungat ni Mirasol ka ni Paula itay. Apay kanumat. Anyat nangag mo lakay. Imado ti utot kung kunanamay. Anya? Kasarita man kit di ida. Ang mga no adda ti dida nagkinaawatan na dua. Awan mo't ti amok ang makagapaw, tapno agapada. Saan mo't nga agpada ti lako da, tapno panunutan tayo nga apalan da ti tunggal maysa. Basta kasaritam ida bakit amangan ko nakno agkinabil da. Okay kayo kadila ang adwad itaw, Mirasol kan Paula. Wan matante. Sigurado kayo Wan. Paula? Ay, unanti, nasaya at kami mat, apay ka di aya. Tanangag kanu ni Uncle Leopoldo nga gap-apa kayaw. Ha? Ay, dayjay ka day?
Adala ang tinapatag apag sarsaritaan may ante. Pudno ka day, Paula. Ah? Ay, uwan, auntie. Siguraduhin nyo lang. Tano siya, jak kaya tiapa. Agrubwata kon, darno lakay. Nay, nasapa ka launay mo't bakit? Awan sapay mo't customer iti kasti nga oras. Adda napatag apag saritaan may kani Auntie Sabet. Jak ngamin na ibaga, ti kayat ko nga ibagakin kwa na idi kalman, ta damot da di Paula. May papanitan niya. Ay nawaw, basta napatag. Saanin ang masapol ang maamwam, tauray ibagak, di mong tumat lang maawatan. Anya? Sikapay lang ti makaam mo nga agluto iti kanan dagiti ubeng. Ada karne ken nateng ijeref. Sige, tagrubwata kon. Naimbag abigat mo, Auntie Sabet. Ay, nawaw. Nasapa kamot nga may Mirasol. Wan, taada na padag nga ibagak kada kayo, ante. Anya day jay. Adamat dugdug yut da di Paula niya. Apay ka di aya. Anyat na pasamak. Kasanumat ngamin, ante. Nagrugi iti naglako iti abay ko kat in madumatan ti utot. Awan mo ti makitak nga utaot iti pwestuyaw. Adda nga rod, ante. Adu ti makitkitak. Nang runa no siyak ti masapa amang lukat. Mala, kasaritak to ni Paula may papaniti day tabanag. Wan, ante. Nasaysaya at paikit day no papanawan nyo laangan day di babae. Nay, saan ang mabalinti kasta ka panunuta, Mirasol na kaong? Saan ang mabalin apapanawak ni Paula, nga awan mo't makagapaw? Anya ti may baga na di Mirasol ba kahit Kayat na apapanawak ni Paula. Tanang rugi ka now, idi inabangan ni Paula ti pwesto iti abay na kat imadumot ti utaot. ay, awan mo't makitak nga utot. Kan may sa minalam ang makita kayaw awid ni Paula nagiti basura na. Uray siyak lakay. Ay nawaw. Amangan mo't no panang dadaal na lang dayta iti pada na ataaw. Dayta mo lang ti atap kaw lakay. Kasaritam tuman ni Paula. Lumabalin, agsasango kayo at alaw, no masulbar ti parikaw. No mangag ko ngamin ngagsarsarita da. Kat maday ti tuno ti busis da dya Mirasol. Wan lakay, kasta ti aramidag. Tapno saan adumakkel ti parikaw iti nagbautan da. Adda ka day ti diyo nagkinaawatan kan Mirasol, Paula, nakaw. Jak amuan ni Mirasol, ante. Napudot mo't ang kanayon ti ulo na kanyak. Iti anya agapaw. Amangan mo't no adday naramid mo, adi na nagustuhan. Awan, ante. Kanayon na lang ngay baga, nga imado ti utot, sipod naglako ak ditoy. Ngam awan makitak, ante. No kasta nga raw, anya kumangay ti daduma ang makagapaw. Apay apagpupudutan na ka. Sipod nagabang kada kayo, ante. Panagkunakit di na magustuhan ti kaadak ditoy. Ay, ang mga nupod no ti atap kaw, nga apalan na kaday di ataaw. Agpadala ang matibay-bayadan mi nga abang, ante. Ado ti customer na. Adamot customer ko. Mala, agsasarita tayon tuman na talaw. Ti kayat na nga main kat papanawon ka. Anya? Iti anya aga po asugsugam ni Auntie Sabet si Mirasol. Ay nawaw, jak amo ti bagbagam. Ay na, di kan agindi di ammo dita. Taamok ti ugalim. Amok adi mo kayat ngaglako ak ditoy. No apay ngamin adito'y pailaang tinagabangam Ni Auntie Sabet ti akin kukwa iti pwesto nga abangan ta. Amom ka di, asipod nagabang ka dito'y kat nang rugimat ti malas ko, Ni, di nakpagsasawan na kasta, Tawan dakas nga aramidag kan ka. Ay, di ka man agin dadalos dita. Agap apa kayo man adwan. Bagbagaan nyo day ta, Paula, Auntie Sabet. Jak kayat ti kasta, No apay ngamin a pinalubusan yung agabang dito'y day ta, babae. Na, saan matadakas no kayat na matiaglakaw? Jak kayat nga rod ang makadwa day ta, babae, iso ti malas ko. No di mo kayat si kalangan ti pumanaw Mirasol. Jak kayat ti kasta nga ugalyam, Anya? Jak
Piman natapulan ti bagik itay lakay. Anya nga iti imbaga ni Mirasol, hindi imbaga mga isot ti pumanaw. Nagulimag damot adwa. Barang makaamiris damutin Narigat no agkinabil na dita. Ang mga numairaman ka pa ikit day. Jak maawatan ti ugali ni Mirasol no maminsan lakay. Jak ang mauno at dangata ti limod nga apal na wunuan niya. Kanayon nga raw na napudot ti ulo na. Ay narigat na tagsasaw. Ang numangag ko ti saritaan dakit. Kasla ni Mirasol piman ti ayan ti parikaut. Anyat ko nam, papanawon na ka ni Auntie Sabet iti pwesto nga abangam. Wan nga rod. Nabayagan nga agab-abang ak ijay. Ngam syakit din ti papanawon na. Amangan mo at no si Kapiman tinagkamali bakit? Amangan no adanay sawang mo dita. Sa anak laang ngamin akomportable iti kaadda ni Paula ijay lakay. Diyak man na mo, ngam agburak ti darak tunggal makitkitak ti panagruprupa na. Ay nawaw, si ka nga rod ti ayan ti parikot, ano kasta? Kat, anyangay nga rin ti maramidak no kasta. Umapal ka kenkwa na, iso kasta. Amo na matpiman ti agaddas ka. Nakitak tila ko na di na minsan. Saan anang i-display ti nateng, ta amo na nga adda nateng alakom. Ay, Jack amaw. No siyak ti sika, agkid daw kay ti pamakawan kenkwa na, bakit? Sika ti ayan ti kamali. Kat no di mo kaya't apapanawon na kanyan ti Sabet, baliwam ti kastang aramid mo. Pakibagayam ti pada matao, tapno awan pariko. Sapay la kumata, ikanak pa iti may sa agundaway, antisabet. Di na kuman papanawon. Amangan no si kanto man ang ti mangirugi iti apayo ken Paula. Ay, saanan ante? Saan akon nga agaramid iti istorya? Agbalbaliw akon ante. Promise! Ala, ikan ka iti may sapay agundaway. Ngem no apaumpay ni Paula, papanawon kan. Wen ante, kat agyaman aklaunay. Ikarik, asaanan a maulit ti napasamak. Agkidawak matlang iti pamakawan ka ni Paula. Rumbang laeng. Di mo ko mapagpupudutan ti padam a tao, no awan mo't ti makagapo. No makarik na ka iti apal kadakwada, kontrolum ti bagim. Di mo ipalubaws, aday tanga apal ti mangdadael ken ka, balasang ka. Ay nawaw! Agbalin ka anasaya at itipadam a tao. Di mo ida pagpupudutan no awan met ti makagapo. Iti kasta kat agtalinaed anasaya at tilinangan nyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Na, lumabas manin ti kaaruba kagurgurak launay. Usilang apak manakastay. Ay nawaw, adda ka di parikot mo, Susana kong. Kusilap kamot la, kusilap nita. Agdamag kayo pa ilang amin. Ay nawaw. Nay, di ka maawatan. Awan mo't amok adakas ngay naramid kukin ka. Agin di manin. Dayta ti paglaingan nyo. Noan yaman na ita panggurguraam kanyak.
Ibagam kumatap no amok mo. Nasakit ti matak ang makakit-kita iti kasta pa na grup-pro payo. Anya, Agawaan nyo kit di ti lumabas. Di yu dadaulan ti aldaw ko. pasensya ka na. Na, tagsa upay lang amin. Talaga adiyo amo ti pagluglugaran nyo. Ay, nawaw. Si Gaya, Manong Andres. Inagas ko ti pauit para ka na kayaw. Siyak ngamin tinangibilinan ni Miguel ang dispatcher. Ay na, agyaman naklaunay Awanan yaman na, kapsat. Sumbra ka, taagkapi tayo pa'y. Ha? Saanin? Asinaglaang mo't timalay ka. Agkapi aklaangan ni Jay. Dito yan Ang mga naagong at ti anak mo nukwa. Ay narigatan, kapsat. Karkaro kit ninaguraan nak. Anya? Ay ti kayat ko asawan. Itun maminsan tulaangan. Ano pa'y magtial daw? Anya ti imbaga day di ala kay Andres, nanang. Intulod na ti pauit. Pemanawan? Wine. Pagkapiyak kumangab din na magkayat. Ay, mga asiyo, nanang. Di yu paspas trakan day di akaaruba dito balay. Ay nawaw, iti anya agapaw. Awang dakas nga aramidin na. Wanaw, adadakas nga inaramid na kang kaajak amaw. Basta, kagurak launay day di ala kay nanang. Unay kan, saan anasaya at agura am tipadam at tao no awang makagapaw. Adda ngamin madlaw ko iti day di ala kay nanang. Andya day ta madlaw mo anak ko. Sabali ti panagkita na kanya. Kasla dadaka sa panggap na kanya. Ay nawaw, saan ba't siguro anak ko? Amangan kunak no panunot mula ang dayta. Basta, di yu paspas trakan day di ala kay dito'y balay. Period. Na, da kayo manan? Nay mag-abigat mo, Susan. Awan ti naimbag iti agsapa. Nuro payo ti makitkita. Sa dino manan ti papanan nyo. Agkaralabas kayo mo dito'y paraangan. Mapana kiti bangkag ko. Ay kit agawaan nyo ti magnaa. Saan amasapol nga agpakita kayo pa'y laang kanya. Saan mo tanay gagara? Nairan na laang. Kun may sa iti paraangan nyo mo't nga may tindalan may. Awan mo't sa balay. Alawanan! Agpatuloy kayo kidain. Awanan ti adu asaw. Unay kan, Susan anak ko. Bigbigatan nga bugbugkaw ka. Hay! Makapaasar day tala kay nanang. Saan kumapiman akasta ti tratom iti karo ba tayo Sa bali nga rod ti marikrit nak no iso ti makikita nanang. Dayta aka panunutam ti parikot anak ko. Agpanunot kalaadagos iti negatibo ure awang batidakas nga aramiden jela kay ka. Asino ti mawag nanang? Ni angkal mo abansyong. Anya timbaga na? Agsasabat kami kanong agkakabsat iti balay day dilulo kan lolam. No kasta, agsublimat gaya man ni Uncle Ija abroad. Wine, no kayat mo sumurok ka. Mapantaadwa, tapno makita mo langan dagiti kakasinsin mo. Kaano aya? Agbiyahe ak intong bigat. Makalawas ko ijay, no kwa. Ay nawaw, makalawas magayam nanang. Anya ngay, sumurok ka kaday. Saan na nanang? Agbati aklatan. Da kayo laangan ti mapantap no addamot laang mga sikaso kadagiti taraken tayo. Ay, rabiin manan. Panagtuturog manan. Ay nawaw. Anyay day kasla addamot ng barsak iti bubungming. Ayun na yan. Asino ngay nga taday ta? Sapay awan kadwak dito'y balay. Ay, tinasayaan. Si Ripot iti tawam eh. Sigurado at tao day ta. Kasla ijay abanda ti paggapan ti bato. Awan mo't makita ka tao. Amangan mo't no nila kay Andres day jay. Amo na ngamin nga awan ni nanang dito'y balay ka. Ay, talaga aday jay alakay. But-but nga napailaang da tao. Rumor ka si kalaklakayan! Rumor!
Anya ti masapul mao, Susan. Di kay agin didiam mo dita. Amok ada kayo tinang barsak iti bubong mi idirabi eh. No kasta, ang damot lang ng barsak iti bubungyaw. Uri dito balay nga raw. Sapay madlaw a bataw. Ay nawaw, amok ka. Da kayo tinangaramid iti kasjay. Ay nawaw, awan amok dita, Susan. Di kay agrason. Talaga nga ipulong kayo kini kapitan. Lakaya kaon. Itian niya aga po, amapan ko barsakan ti bubungyaw no bilang laang. Katawan mo't maganap ko. Amok day nga ugali yo. Ha? Agsaga na kayo. Tama siguradok adumanon kini kapitan tinaramid yaw. Anya, Naimbag abigat mo, kagawan. Kastamat kong ka, Susan. Anya ti masapul mo. Adda ka din ni kapitan, kagawad nate. Adda ko man napatag na ibagakan ko na. Awan ni Kapitan. Ada ti seminar da ita. Ngam nung napatag ti ibagam, mabalin mo't asyaklatan ti pangibagaam. Unlangan kagawad. Kasto ngamin. Idirabi eh, adda ng barsak iti bubong mi. Namitlo adaras kagawad. Asino ngay kumati mga ramid iti kasta? Adda suspet sa kagawad. Asino ngay? Ni Andres, tila kay akaaruba me. Kas lang amin adda dakas apanggap da ya at tao kanya kagawan. No kasta nga rod, mapantay iti balay na itamat laang. Tagsasarita tayo. ay, Houston kagawad. Ay, masyan ka kumakaliak. Saan anasaya at tikas diyang inaramid yo ah? No awan ti nasaya at nga aramidin yo. Maturog kayo. Saan atila kalukwan ti papampanunot yung aramidang? Mamin ano ka di nga ibagak ka na kayo. Asaan asak ni ng barsak iti bubong na Susan. Ay nadi kay aglibak tamadlaw met ada kayo. Kamali ka, Susan. Uray ti bubong ti balay ko. Adamot lang ng barsak idirabi eh. Uray kita am ti bubong may. Andado abataw. Oho, anyat amok ngay. No da kayo tinangikarga iti bato iti bubong yo. Tapno kasla inosente kayo. Huston ah, laklakayan kayo, katkastapay lang ti aramidin yo. Puno ti bagbagak kagawad. Awat ti baso ko. Uston! Agtal na kayo, no diyo kayat ti makaraman manan. Maminsan pa'y nga damadamag ko. Saan lang adanog ti maramanan nyo? May mga bigat mo, Kapitan. Agtugo kayo pa ito, Andres. Agyamanak. Pasensya kan ano, imayak dito balayaw. Okay lang, tata. Awan parikot dita. Anyat na pasama kitiro pa yo. Limitam mo. At dapay sukat na. Kinabilnak ni kagawad nate. Itiyan aga po. Napan nagreklamo ni Susan na kaarubak. Indanon na ni kagawad nate. Asyak ka na tinang barsak iti bubong ti balayda. Hindi kwan imay ni kagawad nate iti balay. Di tamot na dinanog na kiti namin adu at aras. Anya, agpagpakiasi ak tawan basol ko. Inosente ak kapitan. Gamsan na ta nagsardang. Intuloy na latta tinang danog kanya kiso akastoy ti rupak nga imay. Grabe mo tikas na naramid da dya tao. Di kayo matanagan tata. Duktalan tayo no anya ti pudno. Ikarik. Tulungan kayo. Apay, anya tinaramid mo kagawad natin? Anya ti kayat mo asawan, Kapitan? Nakitam tilangan ni Tata Andres? Ah? Asino tinangibagakan ka at nanugam dyan kay? Ay, kwa ngamin, Kapitan. Anya? Nagreklamo ni Susan ta binarsak kano nila kay Andres itinamitlo adaras ti bubungda. Sigurado kayo kadi? Anila kay Andres tinangaramid iti kasta? Anda nakakita ken ko anak? Ay, kwa, Kapitan. Sana may parbang tikas niya nga naramid mo kagawan. Opisyal ka. Ngam dangramkit din ti pada matao. Agpaimbestigarak may papaniti dahi abanag. Ket no maduktalan apod no ti ibagbaga nila kay Andres nga isukat inosente. Sangwan nyo ti bunga ti dinadaras sudos nga aramid yo.
Anya di agwarwaras adamag, Susan. Makalawas lang nga awanak dito balay. Nagadaw tinapasama. Hay, dayjay alakay Andres ti parikot nanang. Na, anya tinaramid ni Andres aya. Idiawan kayo, binarsak na itinamitlo adaras ti bubong ti balay tayo. Anya, Dayta ti pudno nanang. amangan mo no sa bali a tao tinangaramid iti kasta. Lakay mo ni Andres. Pagan ano na kumaabarsakan ti bubong tayaw. Hay, amo pa iti dayja alakay. Amo na ngamin nga awang kayo ko. Iso akas ta ti inaramid na nanang. Kaya't na siguro ati agpapansin. Andya, amangan mo no naira na laang. Di ka agpabasaw no di mo nakita. Una yan ti kastaan na pasamak iti rupam, Andres. Wan nga ron kapsat. Kinabil nak ni kagawad natay. Kagawad pa'y mo ngam kasta ti aramid na. Wan nga raw. Nalakamot ang mamati na dya kagawad. Ibabain na ti pada na nga opisyal iti kasta nga aramid na. May siyamo na nga anak kaw. Nalaing agpabasaw. Anya nga iti imbaga ni Kapitan kang ka. Agpa-imbestiga ka na. Tapno maaman no anya tipod na. Ay kat mayat ano kasta. Sapay la kumata maamuan da no anya tipod na. Tapno saan ang mapabasaw dagiti inosintay. Daita ti karkararag ko kabsat. Asino dagi jay kinasari tayo, Kapitan? Dagiti testigo, anda nakakita no sino tinang barsak iti bubong na Susan iti dadi arabi. Anya? Hawanan, kagawad natin, delikado kayo. Asino kanungay, Kapitan? Ubing ka no tinakita da. Talo nga ubing. Ti atami kat napagtripan dalaan. Anya? Anda pa'y may sa akasaritak inton alas 12. Anda ka no video na dayjay. Itapay laang, agsaga na kayon kan Susan, gaputa delikado kayo adwa. Madanagan naklaunay, Susan. Ay nawaw, anya launay ti pagdanagam. Delikado ta kano kuna ni Kapitan. Anya, kasano a delikado ta? At dati nakasarita na. Kati ko na. Ubing kano gayam tinang barsak iti bubong yu iti dayji arabi eh. At da kano nakakita. Anya, saan anila kay Andres? Saan kano? Anya, Ay, anya ngayon ti aramidon ta. Sapay kinabil ko jay lakay. Lukas ta, amo yun no asino tinang barsak iti bubong me, Kapitan. Wan tata, kalugaran tayo matlang. Ay, kamodyanan na. Makaangas matlangan iti nalukay na tao. Ayaw ko na tata, napanagnikan tayo nga inosente kayo. Agyaman unay, Kapitan. Awanan yaman na. Inaramid ko lang no anya ti amok ahusto nga ramiden. Siyak man matag saludsod tata. Anya ti plano yung kadasusan kan kagawad nati? Iti mandak ida, Kapitan. Well, mayat ta. Tapno adapag nakmanda. Nay, saan tagaya man nagimbag ti limita marupayo? Well, nga ron, Kapitan. Napan kayo kadi iti klinik? Well, Kapitan. Nasayat no kasta. Ala, pagsasaritaan tayo inton sumarunungal daw, no anya ti aramiden tayo kadasusan kan kagawad nati. Naimbagal daw tayo amin. Naurnong tayo ita. Tapno pagsasaritaan tayo ti parikot. Itinagbaatan nyo atallo. Susan, kagawad nati kan Tata Andres. Tata, anya ti plano nyo kanakwada? Iti mandak ida, Kapitan. Maasyan kakadia kada kami, tata. un nga rod tata. Basol mi dayjay, ngam sapay lang kumaata awatin nyo ti sorry mi. Pasensya kayon, ngam nakapagdesisyon na kaon. Please, tata. Diyak kayat ang maikat iti kinakagawad ko. May mayat metlaang numaikat ka. Sana kasken ka ti kagawad akasapulan ti lugar tayaw. Kaslaawan mo't nagkakadwaan tayo no kasta tata. May saka may Susan. Gumura ka launay kanyak. Ngaurawan mo't dakas nga aramidag kan ka. Apay, gapo takastuyak laang. Gapo ta may saak amarigrigat. Gapo takastoy ti tsurak. Kamalik dayjay tata.
Sapay la ko mata mapakawan na kami. Mapakawan kayo. Ngam ituloy ko tagdemanda. Grabe, tinarami jo adwa kanya. Oh, nangagimot siguro kagawad natin kan Susan. Agdemanda ni Tata Andres. Kat awanan maramidan nyo, no kayat na agdemanda. Di kay tumot nagpampanunot adwa. Apay akin na saritang pailaang day ala kay nanang. Awan ba siguro tidakas na no agbalin tayo anasaya at kadagiti kaaraw ba tayo? Amuyo mat aday di ala kay Andres tinangidemanda kanyak nanang. Gapaw tabasol mo matlaang. Pinabasol mo ti tao nga inosintay. Tidakas na pa'y. Binuybuyam laang ni nati idi kinabil na jay lakay. Di kay naasyan mo iti jay lakay. Nanang. Deserve mo ti maidimanda. Deserve yaw kini kagawad natay. Day tati ganaban ti tattao akas kada kayaw. Ay, nawaw! Sakbay nga agpabasol ka, agimbestiga ka pa'y nga umuna. Laglagi pam, adakas ti agpabasol no di mo mat napanaknakan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Mangantayon, nanang. Anya ngay dayta, natang manaon. Ay katun natengken prutas, nanang. Ay nawaw, dayta la kanayo naon. Wen ta isula ang matimabalin akanan nyo, nanang. Amuyo met a diabetic kayo. Saan amabalin akum kumpor-milalitan ti ipakan mi kada kayo. Makapaumabot ti kastoy. Ay na, anusan nyo pailaang Noan niya tibilin ti doktor, iso ti aramidan tayo. Barang agimbag kayo. Kumapsot ti tao no kastoy lang. Ni nanang met, aramidak daytoy tapno saan akumaro ti an-an na yan nyo. Mangan kay kit din, tainton madamdama kat ag-exercise kayo. Hay, saan ako namangan? Jak marik na tibisin ka. Anya? Sigamad ka ti lumabas, Jonah, ading ka. Mapan ko alaan tinateng nga order ko iti kumarek, Manong Nelson. Kumusta iti check up ni nanang iti kalman? Adulat ta ti makan ama iparit ken kwa na, Manong. Ay, dayta, tiriga, tagsakit. Wan nga rod, sapay saan ang makaaw-awat ni nanang. Apay ka na ya. Maditirik na kanyak. Kasjay kanumot ngamin akanayon ti may pakpakan ken kwa na. Ipalawag mo iti nasaya at ading ko. Uray ipalawag ko anasayaat, di na maawatan. Dayta pay kit di ti pagmumuryutan na no daduma. Kat no kasjay nga agmuryot saanen amangan. Di na pay kayat ti ag-exercise. Dayta latan agil-ilad ken agbuybuya iti TV ti aramiden na. Nala, bayam, tasarong karak ni nanang itong bigat. Ipakaawat ko manan kang kuana. Si kakadidayta, Nelson na nakaw. Ay nawaw, di ka di mailasay nanang. Ay na, si kangagpaisaw. Yeah. Kuna laki de no imahinasyon ko laang manan. Kumusta kayo mata, nanang? Kumusta tirik na ayaw? Ay, masurunak launay iti kapsat mo. Ay nawaw, iti anya po. Kasanaw, di nakmeten maigatangan iti naimas akana.
Kat no nasustansya, madagiti makan makikita kiti lamisaan, nanang. Naumaak nga rudaun. Ano sanyo, nanang? Adamot ngamin diabetes yaw. San mabalin akan ninyo amin akayat yaw. Ay, Noan niya tibaga ti doktor, iso taramidin nyo. Tapos saan ako maro tan anayin nyo? malahunan. Ay, ikanak man nga rod iti kwarta. Ay nawa, ano nyo ti kwarta, nanang? Nadala ang pangusara. Sige, ikan kayo ang pangaasi o tas saan akong kumpurmi tiga gatangan nyaw. Naimbag amalamaw, Wilma. Kastamad kada kayo na nakora. Gumatangak man itilakom a merienda. Kan chocolate kumaano at dapay. Ay nawaw, saan amabalin amangan kayo iti sweets, nana? Saan matasyak timangan? Asino nga rod? At dala ang pangtadak. Ay nanana, dakis ni agul-ulbod. Sanak nga agul-ulbodan niya. Asino kumangay ti pangtadan nyo? No di na kayat alakwan, di saan lang nagado nga istor dita. Si kalaang ayat ya da istor na. Naimbaglaangan ta dito'y tinagna ang Mari Jonah. Apay ka day, Mari Wilma. Nagkapuninanang mo dito'y istor ko itay. Ay nawaw. Apay ka no, Mare. Kayat na tigumatang itilakok a merienda kan chocolate kanong. Kat, inikam? Sana? Jak inikan tanalagip ko ti imbagam kanyak idi. Diabetic, saan ka di? Agyaman naklaunay, tadi mo inikan, Mare. Amangan ngamin, no kumaro, ti an-an na yun na. Nasakit nga rod tinakam na idi saan ko alinakwan. Jak laam mo amangan no napanggimatang iti sabali nga istor, ta isumat ti kunana. Sige, tadamagak tuken kwa na apaman ang makaawidak, Mare. Ay, nagimasang. Ay, nabsog mo lang na tao. Ay, nawaw. Ni Juna mo dyan nang ilukat itigay. Ay, ilamang ko tinabati amakmakan iti drawer ko. Tapno di na makita. Antay ta, nailamang ko matlangan. Sigurado nga agungot dayjay. Numaamuan na akinan ko dagiti maiparita ka na. Adda kay matgayam dito'y silidyo, nanang. Ay, wow na nakaw. Madama ti panaginana. Sa dino tinagapuan nyo. Ay, kwa? Di tala ang ruar. Ti ko na ni Mari Wilma, kat napan kayo kano iti istor na itay. Amangan ko nak, no tiltila mat ginatgatang yaw. Apay, at da makita maya iti lamisaan ko. Awan mat kit di nanang. Malagayam. Pagpanunutan dakpay laang mat iti dakos. Apay adi kay mapan iji basketball court, nanang. Ay nawaw, anya kumangay taramidag ichay. Adda da nana maring ijay. Madamang agsumsumbada. Iso, paya pakabanuga dayta. Ay nawaw, mayat ti ag-exercise, nanang. Saan ka di atibilin ti doktor kat ag-exercise kayo? Dakkel ti maitulong ti exercise iti bagiyo. Minton maminsan tulangan. Ay nakaanon to day tangay, nanang. Ay agsardeng ka man si Kajuna. Si Kaya ti mabandaw. Ha? Ay baga bigat mo, Jonah, kanakan. Agyamanak, tanalagip yu ti pinmasyar, angkel. Nangyiga kita basto ni nanang mo. Aywan Ada ni nanang dita silid na, angkel. Kumusta mo tan tirik-rik naan na? Ay na, kas iti sigod, angkel. Ado ti tumtumaran na, kan agin insulin. Simot. Nanang! Nanang! Rumwar kayo pa'y man! Adda bisita yaw! Asinaw! Ni Uncle Domeng! Rumwar kayo, tapno makapagsarita kayo mat! Kumusta kan manang kura? Ay, masiksikura na nga rudan ka ba, guys? Ay nawaw. Ano nalaunay ti pakasikuram ka ba, guys? Masurunak iti anak ko. Apay mo. Shh! Di mo pigsaan tagsaw. Ha? Tamangan mo mangag na. Adda ka diti yung nagkinaawatan. Mariknak nga imimutan dak ka ba, guys? Anya? Tagniwat mo ko na. Amangan mo mangag ni Juna. Kat panunutan na nga agipulpulong akan ka. Amom kaday,
Natin kan prutas lang ti pakpakanda kanyak dito. Wala, tadamot nga rin diabetes mo. San aday ta ti makagapo? Amaw akayat dala ang ti makatipid iso akas jayter aramidon da. Amok asana kasta tintinsun da kabagay. Kahit dalaan nga agimbag ka. Iso kasta tararamidon da. Sapay la kumata maawatam da ita. Ay na, naghimasay. Ay, italaang manun ang makaramanak iti kastoy, kalpasan ti mano atawan. No maibos na ito'y, dumawatak tumanun iti igatang ko. At damot kit dininilsaw na pagdawatak. Nanang! Rumwar kayo dita, tamangan tayon! Ne, mangan kami kanaw na. Umuna kayaw, Juna, sa anak pa'y amabisain. Ay na, umay kayo kit din, Nanang! Mga anak tao, inton madamdama. Rumwar kayo, no? Ay, nawaw. Ang mga noomay dito'y silit ka. Ay, ilumang ko pa'y laang dagiti makmakan ko iti sirok ti kamak. At tita, di naman siguro makitan. Nay, apay anagrigat kayo maayaban, Nanang. Mangantayon kunak. Ay, kwa, nabsuga nga minanak ka. Ay nawaw. Kasano kumaanabsug kayo kat di kay mat nang rabi idi kalman, di kay man agar-aramid. Hay, amo manong, saanan amang mangan ni Nanang? Ay nawa, kasano asan amang mangan? Tunggal ayaba kat ibaga na anabsug ka no, uray saan mat anangan. Amangan mo't no dakang kanin na. Pangalaan na ngay kuma? Di mawat iti kwarta kanya idi na minsan kay. No kasta, adda kwarta na. Ay sus, ang mga nugimatang nga agpayso kat adda ti makan nga ilumlumang na iti silid na. Dahita ti dokta lumating ko. Binagaak mo't kidde asan akong kumpormiti kat katangan na. Diyak kumaikan iti kwarta. Ang mga no agpasugnog. Nalaing ni Nanang nupudnuman nga adda ilumlumang na amakan iti silid na, manong. Ay, agyaman nagtaimbay ka man Nelson na nagkaw. Ay, adda ka di kwartam dita. Dumawatak ko mamanon. Ti kwarta nga inted ko edi napalabas nga ay. Nawanan, nagastos kaun. Anyat nang igatangan nyo nga iti kwarta. Ay, ay, prutas. Prutas. Ti ko na ni Jonah kat saan kayo kano anang nangan. Amangan mo no. Saan na po no dahi ta anak ko? Kamali ka. Kamali, ti pampanunutong. Kita nyo anana. Di kay kumaagulbod kin agilimod ka na kami. Anya ko matilimod ko ngay. Nagsasaw kayo. Kaslasandak nga ina. Tila ang pagsayatan nyo, di pampanunuton minanang. No kastamot lang. No di na kayat nga ikan iti kwarta. Uray di ka nagpakpakita kanya. Pada kayo iti kapsat mo. Imaw. Ha, ay nawa. Gimura man ako na akong. Ay nawaw, anya ti kayat asawan da ito'y Nanang? Pinagbalin nyo matan abasuraan ti drawer yaw. Agraman sirok ti kamayaw. Ay sus, da kayo ka di tinangan ka dagito'y Nanang. Ay, pang-asim ata di ka agong-ungot anak ko. Ay na, noan niya ti maiparit akanan niyo, isumat ti kay kayat yaw. Daytoy ka di tinangigatangan nyo iti kwarta nga inted ni Manong Nelson? Ay, di nagkadin sirmunan. Hitaray nakidin iti ospital anak ko. Ay, talaga nga agkapsutak. Tsaka mo no mailasat ko pa'y daytaw. Nagtangkan tumat ti ulo yun, Nanang. Pang-asim, Jun anak ko. Hitaray na kunay ke ospital. Pang-asim. Ay na, mabait lang, taalaak ti agas yo. Ngimmato manan siguro ti blood sugar yo, isu akas ta ti marikrik na yo, Nanang. Kumusta ni Nana Cora, Mari Jonah? Hay, aday di ospital, Mare. Ngimmato ti blood sugar na. Kaasimot. No nagtangkan tumot ngamin ti ulo na, Mare. Agasam ngay dayjay, ado ti makmakan nga inlemang na iti silid na. Nukas na, talaga agim matang iti sabali at tirsena, Mare. Hay, wan, Mare.
Nuan niya ti bawal ken kwa na, isupay laang mo, ti ginatgatang na. Di yun nakita aya. Saan ata in lemang namat nga rod, mare? Kanayon na nga ikandado ti silid na. Adda atap mi ka ni Manong Nelson, idi pay, nagululimak kami laang. Ay, anya ngay ita. Ngimatula ka nga rod ti blood sugar na. Danda ni maustel, mare. Barang isu kumamot tan ti pagnakman na. Nanang, nakita tiin lamang yamak makan iti silidyaw. Pudno mat gayam ti atap me. Kaya't ko laang matimangan iti kasjay, iso agim bata nga kanakaw. Angam saan nga rot amabalin amangan kayo iti kasjay. Amuyo mat nga adda diabetes yaw. Mano atawanan asaan anaimas ti kang kanag. Pangasyo na nga. Tumngag kayo. No da maibaga kata kayo. San akinaimot ti kasto nga aramitan me. Ti kayat milaang kat agimbag kayo. Malawanan, pasensya kayo na. No anya ti maitid ka ninyo, isupay lang ti anusan nyo, tanay. No kumaro ti sakit yo, da kayo matlaang ti kaasi amang rikrik na. Kabagays, makitam da ita. Gapoy ti kinatangkan ti ulam, dandani na ustel ka. Ay, naimbag ko na tanailasat ko kabagays. Apay ngamin agimatang ka iti maka na maiparit akanam aya. Day tangarod ti bidot ko kabagays. No adda ti baga lagit anak mo, dumngag ka. Di kag patangkan no di mo kaya ti maustel. Ay, kayat ko pa'y ti agbyag kabagays. Kayat ko pa'y amakita dagiti apukaw. No kasta nga rod, dumngag kay ti may bagbagakin ka. Di ka maupay kundi mo panunutan ng imutan da ka dagiti anak mo. Aramidon dalaang dayta, tapno kayat dang umatidug pa'y ti biyag mo. Ay, Nagasat ka gid tanaanos dagiti anak mo. Laglagi pa kabagays. Saan nga amin nga anak kat isakit da ti dadakkel da. Ananusan nyo ni nanang yo jo nakaanakan. Wan, Uncle Domeng. Binagbagak mo kid di tayan. Barang ano denggan na dagitiin bagayo, Uncle. Una, agbutang mo siguro. Sige, agpakadak mo't lang kanakan. Sarong karak tumanan ni nanang yo no sa anak abise. Sige, Uncle. Agan-anad kayo. Agyaman kami iti isa sarong kariyo, Uncle. Inton maminsan tumanan. Adto iti pangaldawan nyo, nanang. ay, agyaman nak, jo na anak kaw. Ne, di kay agreklamo? Iti anya aga pong agreklamo ak ngay. Wan ata kastamanan ti ipakan mi kada kayo, nanang. Anya ngay nga road kat adumot ti makan ang maiparita ka nakanak kaw. No anya timbaga ti doktor, iso at itong palan tayo. No kasta kumaakanayon, di mayat, nanang. Saan kami nga agparikot ka ni Manong? Ay, maawatak itan anak kaw. Pasensya kayo na no agpatangkenak iday. Pasensya kayo no pinanunot ko nga imot kayo. Ay, suray anak kaw. Maawatak itan. Ay, nawaw! Kas anak, at atidugan tayo ti anos kan panakaawat tayo kadagiti dadakkel tayo. No kasta anatangkan ti ulo da, anusan tayo nga ipakaawat. Para matlaang iti salon at dati aramiden tayo para kadakwada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita,
Sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti plano yo kendilyo ayaban di anak kaw. Ay nawaw, anya a plano nanang. Awan ka di pa'y plano yung agkalay siya. Apay akalay samot ng tibagbagayo nanang. Amuyo mo't amad-amat ti training mo itigayim ko. Agabrudak nanang. Kaano nga ron nga agkalay siya kayo ngay? Jak amo nanang. Awan samot ng ti mapasamak akalay sa. Anya? Pagpanunutak pa'y man anasayaat. Kaslaawan nga minin ti mariknak a panagayat kinidelyo. Hanggang Ay nananang pangaasiyo, ta saan aday ta ti sangkadamagyo. Saan akalay sa ti priority nanang. Ti panagabroad ko, ti priority ita. Nakaumay ka mo dito balay, Vanji. Angat masapol mo? Ah? Kuha nga mindelyo. Ibaga mo na niya, tapos saan taa mataktak. Kasapulak nga min ti kwarta para iti panagabroad ko. Ay nawaw, at damat intid ko akwartakin kay di napalabas alawas. Kurang day chay. Manupay ti kurang na. Sikaan no manutitid mo. Sapay maigatang ko may ti similya kan abuno ti nabate akwartak. Makauray mo't data. Bayadak tumatlaang kan ka no makaabrodak. Dandanimot kit din ah. No apay nga min ang masapol nga agabrod ka ah. Isumit nga rod ti arapaap ko. Ti agabrod. Mabitla nga rod, talag ti kwarta nga itid ko ken ka. Ay na, agyaman naklaunay delyo. Dayta kat ti kayat ko kan ka. Nalaka ka amasit gan. Kumusta ngayon, Vanji? Nasaya at latamat. Nakumpletong ka din ti requirements mo, Kayla? Hay, saan pa'y nga rod? Adapay may sa akurang. Ay kat ilakad mo adagusin atap no maka-flight tamutin. Ay nawaw, nakompleto mo ti bagim? Wan, adaintad ni Delio a kwarta kanyak, iso an nailakad kon. Ay na, naimbag ka pa'y taada ni Delio apagdawatam. Ay kat siyempre mo na. Day tati kunada a diskarte. No siyak, inutang ko pa'y kadagiti amok ti kwarta a ginastos ko. Saan na bali tano ag-abroad ka? Dakkel to ti agsublikan ka. Makabayad kan to Sapay la kumata mapasamak ti ibagbagam, friend. Anuam tadakkel amalita bandi anak kaw. Agimpake ako nanang. No kasta, matulaw ti flight yaw. Una nang. Hay, kamaudyanan na. Matuloy matlaangan ti panag-abroad ko. Nasaya at no kasta, tapno makaurnong kamay. Una nang. Kaano nga may ti flight yaw? Inton umay alawas, nanang. Dandani mo gaya man. May mayat matlaang no ag-flight kami. Tapno makapagrugi kami matan iti trabaho mi. Sa bagay awan mo nga min usto at trabahom ditoy. Nagpakada ka kadimat lang itinobyong, friend? Masapul ka di pa'y. Ay nawaw, di mo inbaga ka ni Delio a flight ta ita? Amo na mutkit di. Tanadakamat ko kankwa na nga gabroda. When angam nagpakada ka kumamat, tapno amo na a flight ta ita. Sapay manu atawan ti kontrata ta itjay. Saan amabalin nga agawid ka no kaano akayat mo? I-text kun tulaan. Saan ka mat akas ta itinobyong idikat? Jak marud maawatan tiriknak ita, friend. Kasla awanen mariknak a panagayat para itiday di Adelio. Ay unay kan, friend. Saan anasaya at ti kasta Agabrod ka laang, kasta mo ti ibagbagam. Laglagi pam ani Delio ti nagpatulungam tapno makaabroad ka. Ay na, friend, ditan pagsaritaan ti may papan itiday di a tao. Siya kun ti makaamukin ni Delio. Naimbagal daw yun, nanaton niya. Kasta mo keng kadilyo nakaw. Ni Vanji. Ay nawaw, saan anak pakada ti anak ko keng kaaya? Ne, saan mo't nana? Flight na ita. Anya? Apay ngay. Awan mo tinadakdakamat nang itagay mo ti flight da. Imbaga nang agabroad. Kat awan tinaibaga na nung kaarong ti flight na. Ay una yun day ta abanjay. Urayak lang ti text na nana. Ang mga nung nalipatan na lang tinag-text kanya. Sumber ka pa nga raw, ta kapita. Saan na nana? Agpakadak mo't lang.
Tado taguro oray at trabaho kay Garden. Sige, intun maminsan laangan. Agan-anad ka. Narigat matgayam ti trabaho dito'y abroad, anya, Ronnie. Wala. Talaga narigat mo lang. Di pagmayatan na lang. Kadakdakkel ti sweldo tayo dito ko iya. Makalawas ko lang ang marikna kung ti banog ko. Talaga kasta. Ngam masapol nga anong san tayo. Masaya-saya atin ti kastoy. Ngam ti awan. Wanan adda tayo matan dito eh. Aron gayam. Gayam mo di kadwam itay. Wan, ni Kayla. Gayam kan kalugarak matlaang. Kasta gayam. Apay ni Kayla? Awan mo kidi. Nadamag ko lang. Tayo sumot ni makikita kakadwam. Kunaklakit din no kursunadam ti gayam ko. Kitno sikat ti kursonada. Oy, friend, anya tiket asawan ti nakitak itay? Ay nga di nakitam, Kayla. Nakitak nga agsarsarita kayo manen iti dayjay Aroni. Ay no, adda ka didakas na no makiinistorya akin ni Ronnie. Awan mo't kit di friend. Ngam kasla na singad kayo matan iti tunggal maysa. Amom, friend, naibaga na akursunada na ka, no? Ay nawaw. Apay nga yakasta friend. Gwapo matkit din ni Ronnie. Adda itsura na. Kan, natayang pa eh. Ay, sos. Ipalagip ko manan Adda tinobyom a pinanawam ije Pinas. Ay nasa nabali saan kami pa'y nagkalay sa kinidilyo ka? Kat, anya nga ruti planom ka ni Dilio. Ay, jak pa'y amo, friend. Panunutag pa'y man anaimbag no anya ti aramida. Kaslang amin awanan mariknak a panagayat para ken kuana. Mangantan, friend. Umunakan. Ay nawaw. Apay, di ka mabisin aya? Basit lang matikinan mo iti agsapa. Sapay nadagsan ti trabaho tayo. Mabisinak Ngam? urayik ni Ronnie. Tagidan kami amangan inton madamdama. Anya? Ay sus, awan lat ibagam no di Roni, laakanayonan. Dakas ka di. Adda tinobyom, ngam kastapay lang tar aramidam. Apay, umapal ka. Ay nawaw, anya ngay kumati apalak. No di mo kaya ti makigiddan amangan kanyak, umuna akon amangan, friend. Okay, no problem, my friend. Hello, Delio. Agyaman ak launay, tayo mawag ka banji. Kumusta kan dito abroad? Nasaya atak mo't. Imawagak, tada na patig nga ibagakan ka. Ay nawang, makapadanag ka mat. Ag-break tan, Delio. Anya, agbrektan ko na. Wan, agsinatan. Awanan mariknak a panagayat para ken ka. Pangasim, di mo kumaaramidon di kastoy kanyak. Di kan mang namnama kanyak. Last day to yan a panagsarita ta. Bye. Grabe ka mat, friend. Nalpasan, Kayla. Awanan parikot ko. Ay nawaw, takasla naragsak ka pa, iti kastangar aramidam. Ay, talaga naragsakak. Ngamin, mabalinan nga aklonak ni Ronnie. Ta-imbreak kumatan ni Delio. Awan mat sigurong ti issue dito. Ay nawaw, katno kaano lang, idinagam mo kayo ka ni Ronnie. No kasta. Datan, Banji? Wan, Ronnie, aklonan kan. Ay na. Agyaman ak launay. Ay, ayatin ka unay-unay. Awan ti rumbang apagyamanam. Ngamin, ay ayatan kamatan, Ronnie. Nagmayat ti tirik nila. Naragsak ka kadimat na. O siyempre ituloy ang arutin ti mangan. Kalpasan na. Agpasyar naman. Tapno sulit ti day off ta. Hello, Nanang. Pudno ka day tinadamak kaw. Ni Nanang mat, di napaymot ko na ako mustaan nak. Agsaludsod mat na nadagos. Ag dinamag diti lugar tayaw, ngayon break mo ni Dilyaw. Pudno ka day. Nanang, awan kamin kin ni Delio. Ay unay kan anak kaw. Apay mo't akasta. Anya nga rod ti maaramidak ngay, Nanang. Awan mat ti mariknak a panagayat para kan kuana.
Saan nga iso ti lalaki nga ar-ara paapek nanang? Agpudno ka man kanyak. Adan samat ti sa balim dito abroad. Maam-am mo yun to nanang. Ay nawaw. Nakapag-abroad ka laang. Kastamot tan ti aramidam iti nubyaw. Di ka mabutang iti kunada akarma. Adayamat. Nidilyaw tinang tulong king ka, iso nakapag-abroad ka. Ita, ibrik mo latan akas ta di taaw. May siya ka magayam ama ng gundaway. Ay nananang, no awanan ibagayo, agpakada akon. Umawag ak tumanin kada kayo no sa anak abisi. Bye! Regalo para kin ka. Happy second anniversary. Ay na, agyaman naklaunay, Ronnie. Isuot mo dahil nga alahas, ha? Pudno ka di abalitok daytoy. Saan? Yung nangina dahil ta. Ay nawa, punaklakit din no pudno abalitok dayto ang kwentas. Peke mat gayam. Una, saan mo ta basta-basta depression na? Nangina mo't lang, tabayat ti quality ti materialis sa naramat. No kayat mo, ipakitak ti resibo keng ka. Saan nun? Awan matlaangan maaramida. Bayam, ikatangan kanto iti balito ka kwentas no makaurnungak. Promise? Promise. Iurnungak ti balitok akwentas mo. Ay nawaw, new number mo ti umaw-awan. Song bataklatan, ang mga nun napatid ti bagana. Hello? Awanan kay ti bayin. Isumot lagayam asanon nga agpaw it ti asawak. Ha? Asino da ito eh? Saan kay ngam-am mo? Jakmet lang ang am-am mo ti asawa yu adak-dakamatin nyo. Siyak laang ba't tiligal nga asawa ni Ronnie? Anya? Adaywam ti asawak. No di mo kayat nga iti mandaka. No kasta, adagaya man asawa na. Adda nga rod, no di mo pa'y adaywan ti asawak. Ipadeport kayo atwa. Saan asyak ti kalkalaban ninyo? Tauray adda kayo di tabrod. Kapailan kayo apirukan. Oh, apay akas tatilangam, Vanji. Kasla madanagan ka unay Asino di kinasaritam iti cellphone mo Awanan ba inday di aroni? Adamit gaya man asawa na iyay Pinas. Anya? Api nga inlimod mo ti may papan iti asawam iyay Pinas, Sorry, Vanji. Pinangnamnaman aklaang iti manu atawan. Ulbud ka! Iso kayat kumutlang ti makibreaking ka. Kasta kalakanakan ka, Mapatag kanyak ti pamilyak, Vanji. Talagang awanan kay ti bain. Kumano kay ti sangwanak itamat lang. Awan pa'y sir-sirbin! Ada bad news ko keng ka, Vanji. Anyamanan, heartbroken lang arudan da tao. No kasta, nag-break kayon ka ni Ronnie? Wanan napatag ka no ti pamilya na kinkwana. Daytan ti ibagbagak keng ka, friend. Wrong move ka. Si aasawa mo't gayam tinang isukatam ka ni Dilio. Ang adapay nadagdagsan aparikot ta, friend. Anyaman nanday ta. Saanen amabalin nga erinyo ti kontrata ta. Agkasay kano ti bustayo iti tauhan da. Anya, ay una yan. Agigidan matan ti parikot. Awana na, agawid ta numalpas ti kontrata ta. Makabulan lang nga agtrabaho ta dito eh. Kumusta matibiyag iti abroad, Banjay? Makapasadot nanang. Apa yan? Nagado ti pagbababaw-yak. Ayun kayam. Ayan nga iti nang isukatam kinidilyaw. Pangaasiyo man nanang. Di yu ipalagip day ka. Tida magkaw kat adati runay iti biyag mo. Pamilyado day kay nanang. Linukunak lang iti mano atawan. Handya? Nidil yung nga nanang. Kaya't ko ang makasarita ti ex ko. Isulaangan tinamnamak nanang. Ay, awanan Awanan? Anya ti awanan nanang? Awanan ni Delio?
Anya tinapasama kan ko na. Apay matadeyo imbaga adagos kanya. Naa, di ka grunga ama. Urayam ngamin amal pasti bagat. Ah, Awanan tinamnamang kinkwana. Ngamin, adamot tayong asawa na. anya. Ni Delio matay nanang. Asawa na di kadwana. Wen, isuday jay ti asawa na. Nagpintas. Ay wala, napimpintas ti asawa na ng itisika. Diya ka mo nanang. Mananggundaway kan tumo ngamin idida kayo pailaang. No saan ko siguro nga imbrek ni Delio iti. Siya ko matikad-kadwana ita. Naglawag a pinagkwarta amlaang ni Dilyaw tapno maka-abroad ka. Idi naka-abroad ka, awanan, nakalipat kan. Dayta ti pagbababawiyak ita nanang. Awanan, naladawon day ti apa nagbabaway, tanang asawa mo ni Dilyaw iti sa balay. Ada pa yan anak da. Awanan ti maaramidam. At dapay nanang. Urayak ang mabalo ni Delio. Ay awan mon banjay, akluno mo na. Akluno asaanan asikat ay ayaten na. Ay, nawaw! Di mo gundawayan ti padam a tao tapno mapasaya at mulaang ti biyag mo. Laglagi pam asaan amay may sa ti aldaw. Amangan no agpalataktoken ka dagiti dakas nga aramid mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nasaya at magtanagawid kan roli anak ka. Apay ka din nanang. At danidalya nga ex mo di tasalas. Ay, nawaw. Anya tar aramidon dahi ta babae dito balay. May laang nagpasyar. No, apay ngay may pailang dito dahi ta akulot. Tangiwat mo. Agsubliak pailang itayan ni Pari Nardo. Na, kasangsangpot mo laang rumwar ka manang. Sa anak nga gawid, aging kasan apumanaw dahi ta adalya. No, apay ngamin ang pinastrik yun. Saan mo't siguro adakas no pinastrak ka? Agawaan niya ang tagsarita. Dakit ang madanunan dahi ta babae dito balay. Intong matamdama. Ay, nawaw. Ne, nagsublay ka mat, pare Ronnie. Masarap nga ro dito dahi dya adalya, pare. Ay nawa, apay ni Dalya pare. At dakik dahi ni di balay may. Kailiw na ka siguro pare. Sigantungot ka men. In-break mo nga ang tiga po na. At damang ngamin dugdugyot na dahi akulot, pare. Anya? Un pare, nakita ki di na panak ni di balay da. Kaslasan pa yan, nagsuksukat ka, nagdigdigaws. Olay kan pare. Amangan mo no nagtrabaho yung garden. Nalawang ato ti garden dagi jay. Di ang lagit di maanusan di kasya. Siyak mo lang ti may babae no kasi ang klase ti babae ti maasawa. Nakauyaw ka pare. Ay nawaw, saan apa naguyaw dahi dya pare? Ibagbakaklaan mo niya ti pudnaw. Mangamong ka pare. Sa bagay, biyag mo magkiti na ita. Nanang, adakaw! Lukatan niyo ti ridaw Mabit lang. Apay nga itakala ang anagawid. Pimanaw ka din ni Dalia. Nagawid din itaypay. Masaya at magtanagawid ang intong sumarunaw. Di yu paspastragan dito balay dahi dya babae. Ay, grabe mo tikas na anak ko.
Awanan ti makagapaw, tapno umaypay dito'y balay. Invite ko nga rodang. Nagpus ko mo ti ropa na nagpakita pa ilang kanya. Nagsasao ka kas kala perpekto ah. Basta, saan akas king kuha na ti babaeng karapahap ko nanang. Lalakiro kan mamartik mo't lahang dayday. Di yun samot amaw. Anya? Anya ti bagang pare nardaw. Mga ayo tayo itong Lunes, pare. Ay nawaw, asino tagpapas ng pare nardaw. Ikasar ko ni Jinky, pare. Anyat ko ng pare, ulitan man. Abang ano sa balit ng nagkaw. Ikasar ko ni Jinky ko na. Agkasar kami. Tapno legal kami matin. Sigurado ka di pare? Sigurado ka ni ti dayja babae? Un, pare. Sigurado akong gan Jinky. Abdakin ka tayo pare. Abe, kasta tiisan mo, pare. Mas tawag lang. No ape aday di ajingki pa'y lang mo tinapili mo ikalaysa. Nasingpot nga man ni Jinky, pare. Unang kita mamapare. Nagkutong kung saan mo anapintas. Ay, no. Nalabos kami ngagsasaw, pare. Ipagpaklaan ti pudno pare. Di ka masaksaktan ang ta isumot ti makikita. Mga sawa mo't gaya mo ni Nardo agayim mo, role anak ka. Una na. Asino tinakadamagan niya? Isaw ti pagsasaritaan dagiti kaaruba tayo. Ni Jinky mo ang akalugaran ti asawaan na. Ni Jinky nga kasla kawayan ti asawaan na narang. Ay nawaw, kawayan mo't alawlawatom dita. Kat isumot narang. Nagkutong namin ni Jinky. San ama ilibak akasla kawayan ti langanak. Na, iti panagkunam ka di kat nasaya at tikas ta nga ibalbalikas mau, ah? Indescribe ko lang narang. Si Kamay. Ay sos, makapasair tikas ta pa nagsasaom. Talaga ang masahir tirik na ano pudno ti maibagbaga narang. Dita ka man laangan. Awan pa'y serserbi makasarsarita man. Inalang mag. Sinong batak lang ti sa ludsud mo. Nakasar ka magtang. Congrats paray. Nagyama na, pare Rolling. Bantayam ni bakit mo paray. Ha? Ang mga numaitayab. Sabi na pigste angin na. Nakakutkutong ni bakit mo. Ay, no. Ape, kastamot ang pare. Nay, nasaktan ka kaditim bakak paray. Lalabas ti kasta pa nagsasaw, pare. Uy-uyaw mo ni bakit ko. Ay, sorry pare ah. Makapasahir itirik na ti kasta ng isaw-sawang mo, ah. Sorry ah paray. Saan kong inggagara? Saan ko nga inggagara ko nam? Ngam kastamot ti isam mo. Si kamot pare. Ang angaw ko lang dahil pare. Saan na saya ti kasta nga ang pare, ah. No awan na saya nga ibagam. Aguli magkan. Apay kasta tilangam Nardo lakay. Anya manan ti insawang ti kumparim aya. Bantayan ka kano. Tama nga numaitayab ka. Anya, kasta timbaga na ka? Uwan ba kay? Ay nawaw, gaputan ako tunga kastamatan ti bagana. No agsasao, kunamlan asino agwapo. Saan mat nga rod takas labunog mati tsuraan na, ha? Unay gan bakit? Bunog ayamit. Pudno mat, kita tilangana ah. Sigurado masahir tirig na ano, mangag na timbagam ba kay? Tapno amuna tirik na ti mauy-uyaw. Ha? Nalain nga aguyaw day at tao. Lalaki ngam kasta ti ugal yan na. Mabit man lang takasarita. Ay, saanin bakit? Ang mga nugulo ti pagturungan na. Bagbaga aklaang tapno mapabainan mat uray basit. Anya di bagbagam akaslaak maitayab, Broly. Ah? Ang angaw ko lang mo dahil dyan pare Nardaw. Panagkunang kadikit na saya at tikas di nga ibagbagam, ah? Ang angaw ko kunak lang arudang. Kasla mga asar ka mat. Ay nawa, agkalma ka kadilaang. Kasanong agkalmada tao kat aglablabas ka man, sakbay nga agsao ka, agsarming kapay. Ha? Si kantupay, aglanglanga ka mat abunog. Ah, Oh, ada ka dinangag mo kada kami, ah? anya? Itaalim masintan lakay, jak kayat apa umayam da di abunog dito'y balay. Ay nawa, asino abunog? Bakit? Asino kumapay? Ni Rolly agayim mo, ah? Grabe ka mo tabunog. Pudno man,
Kas labunog jay managuyaw agayim mo. Di ka matanagan, bakit? Saanin nga umay ni Rolly dito'y balay. Friendship over kami mutan. Ha? No kasta, saan kayon nga agayim? Wen, talaga friendship over kami. Diyak kayat ti managuyaw agayim. Narigat ti makaranan niya. Nasaya at no kasta lakay. Diyak kayat amakisiningad ka itikas diya klase ti gayam. Lalaki ngam nakauy-uyaw, inabak na pa iti babae. Huwag nga rod bakit? Saanin, Apolos? Lorna? Siyak nga road, friend. Ay, nawaw! Kumusta kan, friend? Long time no see. Kasi ti Apo, nasaya at akmatlat ta, Jinky, my friend. Si Kangay. Nasaya at kami matlaang, friend. Pasensya kan saan kon ana atendaran ti kasar mo. Okay lang, friend. Maawatak taadayo tinagtrabahuam. Wen nga rod, makapabannog pa iti trabaho ijay. Dakkel nga agpayso ti sweldo, ngam nadagsan mo ti trabaho. No kasta, di kan agsubli iti sigod ang nagtrabahuam, friend. Saanan, friend? Aglako aklatan dito'y lugar tayo. Ay, mayat nga agpayso ti agnegosyo dito eh. Taman manupay lang ang dagiti negosyante. Kastamat lang tinapanunot ko, friend. Ay, tinobyong ngay gayam. Awanan, friend. Nabayag ang nagwin naswas kami. Insukapnak iti katrabahuan na. Ha? Day talaang Sa bagay, ado mo ti babbaro dito'y lugar tayo. Ang mga numay sa kadakwada tinakaibatugam, friend. Sikamot ti lumabas, Lorna. Naimbag abigat yun, Nana Iseng. Kastamot kan kabalasang ka. Kano pa'y anagawid ka? Dua alawas kun dito'y, Nana. Dito'y kan nga agnaad. Wan, Nana. Saan ako nga agsubli iti sigod ang nagtrabahwak? Agnegosyo aklaangan dito'y lugar tayo. Ay, mayat ti istor a negosyo. Wan, Nana. Isuti may sa aplano. Iso na laang ta medyo adayumot ti balayaw. Asidaglaang, Nana. Ngamno kas kanya ka bakit? Adayo day jay. Umay kunto i-deliver, Nana. Nanang, asino di palasak kinasarita yung ita? Ni Lorna nakaw. Awan pa asawa na tayo jay? Day tatijak amaw, ngam kaslaawan mag. Ito lang makita ka. Putot ni Simon day jay. Nabayag ijay Manila, iso nga italaang amakitam. Kastagayam. Kurso nadam. Napintas mo, nanang. Siksibay, kanapudaw si ka. Madlaw nga ay aywanan na ti paghinang. Ngamno saan asikati type na, ay awanan Ho, iti kasto akin ang gwapok nanang. Imposible mo, ano din nakayatan? Tulungan kan ating kaong. Ha? Siya gayam ni Rulay. Taga dito mo laang. Nakita ka marigatang ka iti binagka mo. Iso nga inasigan ka. Itulod ka ng balayaw. Ay, nawaw. Saanan, Manong? Nakababain mo't kan ka. Awan tirong ba nga pagbayin na madaing. Pagayatak ti tumulong kadagitag kasapulan. Anya kami nung ti matay-tayo anagan mo. Lorna tinagan ko, Manong. Pagbagay mo tinagan mo. Mutuin ta sa ako ta pagkatakaw. Agyaman aklaunay, Awan anyaman na ading kaw. No awan ti agungal. Mabaling ka ding alaag ti number mo. Tapno nalakalaan na akong takan ka. Anya? Nakaawag ka, Matroli. Anyat masapul mo. Kasapulak lang ti kasarasarita. Mabalin ti mapandita balayaw. Awan tao ije balay, tarimuarak. Anya nga oras nga rin ti panagahawid mo. Diyak pa'y masigurado. Apay ka di aya. Kaya't kalaang makita kin makasarita. Intun maminsan tulatan, Ada ngamin tinapanak, katjak mat sigurado no anya oras nga agawi dak. Ayan mo, aya. Dito'y ayan tigayam ko. Agpakada akon tani. Paypayapayan na kon. Agan-anad ka nga rin dita. Okay, bye. Asino jay imawag, friend? Apay ang masapul nga umadayo ka. Hun ata nakababain mat no madisturbo kayo, Jinky. Asino day jay? Aya. Ni Rolly, friend. Kaya't nati agdaton kanyak. Ay no. Kateks mo day jay arole. Wen, friend. Apay ka di aya.
Itapay laang, likli ka munda dya lalaki, friend. Iti anya aga po aliklikak di tao, friend. Ada ka di tijak amo? Ay, managuyaw day dya abarong. Anya? Inuy-uyaw na dagiti nagbalin nga ex na. Uray siyak mo tidi ah. Kasta unay ti pananguyaw na kanya. Kasla kawayan iti imatang na. Ay, una yun. Maditi ugali day dya atao. Iso ano siyak ti sika. Agpanunot ka na saya at friend. Amangan no madadaal laang ti biyag mo. Okay kakadila ang rulay. Idi pa'y na minsan nga aldaw ang makadlawa. Saan nga raw, nanang? Ay daw, anya ti parikot mo. Di mo ngamin reply ni Lorna dagiti tiksukin ko na. Agraman tawag ka, di na sumpata. Amangan nubise. Likliklikan na klakid di na babae. Iti anya agapaw, aliklikan na ka. Saan mo't ngamin nakastoy di damo, nagamamu kamay. Ay katmapan ka ijay balay da. Salud-sudam kan kwa na, no anya ti parikaw. Ay, nawaw. Anya pa ilang ti aramidom dito'y balay si Carole. Apya kastamot yan ti bagbagam Lorna. Kailiw ka una yan. Aya? Adda ka di basol ka. Aday naramid ko at di mo nagustuhan. Nadismaya ak itinamuak, Role. Ha? Adyan kahit mo asawang. Sigun iti gayam ko kat madikano ti ugalim. Sino gayim mo? Ni Jinky nga inoy uyaw mo ide. Managuyaw ka mo gayam abaro. Saan mo tin ita? Nagbalbaliw ako. Pasensya kan, Role. Nga magsapul kalaangan iti sabali a pagdatunam. Tasyak, nakapangedeng akon. Awan ti planok a mga klon iti lalaki akasken ka. Nanang, apay gusto mo din napaspasamak. Apay nga agrungab ka nga eh. Awarin di naman namak kay Lorna. Anya? Nadismay ang ano itimbangan ni Jingkay. Kaya magamit yung kinaitay. No kasta. Agam amuda gayam. Una lang. Ayawan mo, Role. Diyak amalo niya taramidak nanang. Ay katagba akalatan na. Diyak kayo tagbaak. Kaya kumati magkayasawaan niya. Anya nga ron ti maaramidam kat nadismayamot ni Lornaken ka. Diyak amo magayim na gayam ka ni Jingkay. Ay nanak ko aya. Di ka ngamin aguy-uyaw iti padam a tao. Day ta nga ugalim ti pakadadaulan ti biyag mo kunak tumag. Nanang. Lalaki ka. Ngam no uyawam ti padam a tao. Abag mo pa'y ti babae. Saan anasaya at ti kasta agalad ti may sa abaraw kunak manan. Ay, nawaw! Di mo iruruman wano uyawan ti padam a tao. Tapno di kanto agbabawi intundumtang ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.